Temeim arogoburtem, Yisu Khrista temeim salem maneni arogobur ajak dangi bener arur. Arogoburtemi meteta sarasadem nung yaria aser shilem agitsü asoshi tongtibang onük kar yamai lemsateper. Taruba Deobarji CDC Sunday lir, küm nung ken arogotemi CDC asoshi tenla sarua agütsür, taoba küm COVID situation majungba agi arogoi dang iba tenlaji agüja liasü, saka takümbo arogobur ajak shilem agitsü asoshi mapang sürtemi envelope lema arutsü. Anungji yaküm küm envelope maruba to küptoka CDC asoshi asenoki tenla tajung agütsütsü sarasadema ata lidi. Asen arogoa government temelaba nung aser tang wara den asenok ajaki yariteba shilem agia aruba nung, ano tajungtiba agitsü asoshi sarasadema atar. Asenok mapang tatsüka online ajanga dang tekülem sentep agia arudar. Lockdown 1 lapoker saka ano mapang tajung ka atabisadang, mapang tajung ka atasübadang, asenok ano online ajanga dang tekülem sentep agia atatsü. Tsüngremi mapang tajung lapokjang ta asenok ajaki sarasadema shilem agidi. Tanü ya ABAM Youth Sunday lir. Anungji arogo nung lanur koi naka lir, arogoi ABAM Youth Sunday tepela temoatsü nenok ajak dangi bener arur. Tsüngremi asen arogo nung aliba lanurtem tali temoatsüba südakjang. Khrista nung temeim adianutem, tang mapang asenok ajak longjemer iba ita nung, July ita nung, shirnoksa aso, parnok ajak asoshi sarasademtsü. Anungji, iba sarasadem asüdang ni asenok den temeshi o ka yamai azünger. Ni kü tenük tenem leni rangketa yoktsü, kolen nungi kü teyari arur. Kü teyari Kibuba nungi arur, shibai anüng aser alima yanglu. Pai na tsüng marakzüdaktsütsü, shibai na anüker, pa amua maotsü. Ajiang, shibai Israel anüker, amua maotsü mesüra memejangtsü. Kibuba na tanüker lir, na teka tajijilen madak Kibubaji na aküm lir. Anüngdang, anü agi mesüra aonung idagi na dak masüktsü. Kibubai na tamajung ajak nungi kümzüktsü, pai na taküm anüktsü, tang iba mapang nungi aser teti asoshi Kibubai na taru tao nung nüka alitsü. Tsüngrem o temeshiba agi asenok ajak moajang. July ita nung asortem ajak asoshi yamai sarasademer. Hallelujah, hallelujah, O hallelujah, taküm aliba Tsüngrem. Nai na chirtem na mesükba nung yanglu. Na mesükba nung iba lima nung toktsür. Iba asoshi pelar, na nüngdang ajungketdaktsür. Kechiyong Kibuba, na tesüngmangtsü Tsüngrem lir. Kecha dena metemdangtsü makok. Kecha ya abijemtsü makok. Kecha ya na den tokteptsü makok. Aser nabo na lir. Ajak madak Kibur, na tulusang onoki, na tushir, aser na nüng oludaktsür. Kibuba Tsüngrem, Dimapur Ao Baptist Arogoi ayongzüka, iba mapang tajung nung, Iba ita July ita nung asortem, Kibuba Tsüngrem, onoki sarasademer, shirnoksa ne jala jabasotem, iba limai, iba ita nung, yokogo, kanga dang pelar, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Parnok takümji na meyong lir. Parnok takümji ne ket nung lir. Parnok taküm wadang agütsüsa na ajakji nai ajayanger. Item ajakji shisadanga, Kibuba Tsüngrem, na nem tenüngsang agütsür. Iba ita nung asortem asoshi Kibuba Tsüngrem ano maneni, arishi, temoatsü, taochi teyari jazüktsür. Tsüngrem nai arishi talang moajang, kechisarena lendong ajak nungi nai kümzükang, nisungi yangluba, aser alima nung akaba menemojing sentong kechisa lir, item ajak nung jagi Kibuba Tsüngrem nai kümzüka yuang, aser nai moajang. Kechiyong, Kibuba na tekümzük metenrabang, meimchiri alitsü makok, meimchiri item ajakji Kibuba inyaktettsü makok, anungji yimli bilema, Kibuba Yisu nung, tang iba ita nung asortem asoshi ne yimli bilem tulu lidakjang ni, arishi, temoatsü agi nai mesüang ni, aser Kibuba Tsüngrem parnok taküm junga aliba ajanga, na sentsüwangshi wangshia, ne dak rangloker, na nung nung parnok taküm, arishi kübinaka toktsüdir tokjaka, na asoshi aliba takümtem asütsü nai yariang, nai moajang. Kibuba Tsüngrem, kar danga, timtem, shisabulu, tejashi tia nung lirabang, parnoka Kibuba Tsüngrem nai taneptsü, ne taochi agi semdangang, aser yaktatiba nung, Kibuba taneptsü angutsü, aser Kibuba Tsüngrem na teyari angutsü, parnok den na tatemba liang. Hallelujah, ne nüngsang peridakja, ne dang teyari taochi jazüka, iba ita nung asortem asoshi, Tsüngrem tsüngdang temoatsü teyari, na nungi lenaniba akina, arishi jazükja dang sarasademer, Kibuba Tsüngrem item ajak nung, nai kümasa mulunger, yamaji dang sang. Amen. Amangba pur ajak dangi, Khrista temeim salem abener, aser DABA Youth Office ajanga, ABAM Youth Sunday salem ajak dangi abener. Tsüngremer taochi, arogo pur aser tsüraburtem sarasadem ajanga, asen youth ministry tanü tashibo tao konga arudagi, online service nungang, aser online ajanga asenoki shilem ajak akiyonga aor asünung, tanurtema online ajanga aser talisa video call ajanga meetingtem aser sarasadem mapangtem aser idakji lenirtem metsü semer lir ta iba nungji shilem akir aser kati ka ajungmesüa aser pei ajangshiba aser kulitem jenti lemsatepa kati ka ajungmesüa arudagi ni. Aser maneni taküm küm inyakyim tasen ka, each one touch one. Lanur shiai pei pur metemer kaka den sensaksem ka aser sarasadem Tsüngrem o lemsatepa ibaba sentongja tenzüka odagi aser amanger iba ajanga asen youth ministry nung impact kanga dang tuluka benarutsü. Ibaba atema asenoki sarasadem matati aser maneni. Alemlibo Deobar youth service nung ajuruteptsü, tekülem sentep agitsü aser ita nung mesüli hopta nung kenken ajurutepa activities tem inyaka aru, saka tensa agi memelar asünung joko itemla physically ajurutepba do joko mali. Saka tia agütsüka online ajanga hopta nung anogo aben odang maneni inyakyim balala aser fellowship ajak nung pei pei sasep pei fellowship den tapet inyakyim ministry inyaka arudagi ibaba nungji asen arogo purtem aser tsüraburtemi kanga dang sarasadem nung yaridaktsüner aser maneni pei kidang kibong nunga tsüraburtemi talisa lanurtem ajungmesüa aser sentep nung atentsü kanga dang aser layu sayutsü kanga dang takangba ka yoker ni ta ka shisemer. Ano maneni fellowship karibo laishirtem ishika shimer lanurtemi counseling nungdak nungbo parnok jagi counseling agütsü ta arudagi aser kasa mapa ano maneni asen youth evangelist temi aji inyaka dang arudagi aser iba ajanga tajangzük kanga dang tulu ngua arudagi arogo purtem dang aser tsüraburtem dang ya dang shiner koba tensa agi nokdangaka lanurtemi aser odang asenok ajaki tamang ka aser aoa kechi maparensa inyakyim tasen inyaka aodagi item ajunga nung takok angutsü aser lanurtem tejangraba ano maneni renoka aotsü aser iba inyakba ajanga Tsüngremer sentsüwangshi asütsü asenok ajaki sarasadem nung nungi tini ta idakji koatemer kanga dang pelar. Sarasademdi. Sentsüwangshi chuba Kibuba, iba temeshi amungnü alima ajak nung ne dak amang paburtemibo na tushia ne dang külema amungba anogo. O Kibuba, kodak nüklai arua, kodak ali sako küma, kendenba, sarasademba, ne o angaba item ajak jagi Kibuba, iba lima nunga Tsüngremer runem menemdakja, tanela sanem keta tekülemer ajaki külemba anogo ka sütettsü. O Kibuba, ne temeshi tanela ain arung. Ne nüburtem iba mapang nungi tezüker nung balaka Kibuba nai semdaka moajangma. O Kibuba, alima tesem balala nung wara mopung balala lir. Takoksatsü, ajungba lendong, rara, wara, tzümetsüng, saka Kibuba, tanü onoki ibai süngjima mungtettsüsa, iba temeshi amungnü tulu asoshi na tenüng asanger. Oda iba anogo ya ABAM-i anir, Youth Secretary, lenisüba kübok, Youth Sunday amungba anogo tulu, arogotem nung, Youth Directortem, lanurtem ajak tanela nung aka asüa, miba rangshia, tejaktang aotsü asoshi, Tsüngremer anogo ka benza amungba anogo tulu. O Tsüngrem, nai iba anogo moatsüba asoshi onoki na tenüng asanger. O Kibuba Tsüngrem, youthtem, nai koda tesümangtsü, tashi temetet nung, Tsüngrem o bushiba nung, kechirsena ajak nung, arogotem nung nai jenti moatsüogo. Tebur tajung aya sangur jenti sütetdaktsüogo. Nai parnok nem shisatsü temetetba tangatetba jenti agütsüogo. O Tsüngrem, na tenüng asanger. Nai moatsüba shisatsü agi, lanurtem ajaki kodaker Tsüngremer mangdang ataloktsütsü. Lanur shiang mulungjang nung, ni Kibuba asoshi alitsü asüngda, naktsü ima, naktsü tsüngkanger, Tsüngremer lima asoshi tsüraba, Tsüngrem sentong ataloktsütsü asoshi jangraba lanurtem asütsü, Tsüngrem nai parnok yaruyangma. O Kibuba Tsüngrem, lanur shiai, iba lima nung tatsüka lanursa alidang, Kibuba mulung kechi aji angateta, mapang tajung alangzüka, anogotemji, Kibuba sentsüwangshi asoshi jenjang keta inyaktettsü, jembitettsü, Khrista arogo asoshi, alima asoshi, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi inyaktettsü Tsüngrem nai yaruyang. O Tsüngrem, ano lanur shinok alima temenen agi alener, alima wadidak, alima tazü tabongba züzü jajadagi, O Tsüngrem, ne tanela parnok nema tazükba tanela agüjang, ne ki mulungraba agüjang, temeshiba jaja jajatsü asoshi tangatetba nai agüjangma. Ano shinok shiranga ali, tamakok nung ali, timtem nung ali, nükjidong medong tegi ali, O Tsüngrem, temalen nungi ne leniba, ne sangwa parnok shia madak yalokjang. Alizüng tongtepba lanurtem sütettsü Kibuba nai yaruyang ta sarasademtsür. Ita ne pitinu tonga oa parnoki Tsüngrem sentsüwangshidakjang, tamang shikang tener, oli aruli ajaklen ne sentsüwangshi mapa tulu yangtsü. Tsüngrem tatemba lanur shia den tenang ta sarasademtsür. Iba nung külemi youth directortem, youth evangelisttem koi ka lir Tsüngrem, parnoka lanur alitsü asoshi ano tali tetangshi shisatsü agüjang. Tanela ain agi sengjang. Tanela tatenba parnok shia madak lidakjang. Lanur alitsü asoshi mangdang tuluba nai agüjang. Ano koshia parnok kidang kibong nung anema aliba daka moajang. Temang nung dang moajang. Tanela nung dang moajang. Iba lima koka tanela ain agi kangbanger ano koshia na tenzüktsü asoshi Tsüngrem taochi parnok madak teperi kümna jangma. Kibubai, iba anogo tulu moatsü nung ne tenüng asanger. Maneni lanurtemi na tenzüktsü asoshi arishi anogo talang moajang. Temetetba nung, tangatetba nung, temeshiba nung, ajak nung, terajemba nung, ano koshia parnok sütep sütepa ne dak aintsü nai yariang. Anogo tulu asoshi ne tenüng sanga, ne ket nung dang sentong ajak bendanga agüja, Yisu tenüng nung tiang nung Tsüngrem sarasademer, nai mulung mama nang sang. Amen. Take this fainted heart. Take this tainted hands. Wash me in your love. Come like grace again. Even when my strength is lost, I'll praise you. Even when I have no song, I'll praise you. Even when I have no words to sing, louder than I'll sing your praise. I will only sing your praise. Take this mountain weight. Take this ocean tears. Hold me through the trial. Come like hope again. Even when the fight seems lost, I'll praise you. Even when it hurts like hell, I'll praise you. Even when it makes no sense to sing, louder than I'll sing your praise. Ooh, I will only sing your praise. Oh, I will only sing your praise. Oh, I will only sing your praise. I will only sing your praise. And my heart burns only for you. You are all, you are all I want. And my soul waits only for you. And I will sing till the morning has come. Lord, my soul burns praise. Even when the morning comes, I'll praise you. Even when the fight is won, I'll praise you. Even when my time on earth is done, louder than I'll sing your praise. I will only sing your praise. Tanü asenok nem agüja aliba laishiba tukongji Mati tapu 4, tukong 23 aser 24. Mati tapu 4, tukong 23 aser 24. Yisui Galil ajak sema parnok synagogue nung sayua, aser kotak yimli osang tajung indang sayutsüngia, nüburtem rongnung tashidak tapu tapu, aser shirangba tapu tapu aneptsüyonga ao. Aser Yisu nüngsang indang Siria ajak nung sangdong. Aser tashidak aser timtem tapu tapu agi atonger shirangertem, temenen tanelai apubatem, nashira aketertem, aser tokimra aketertem, ajak parnoki Yisu dangi anir aru. Aser pai parnok aneptsü. Tsüngrem moajanga, asenok ajak maneni moajang. ABAM Youth Sunday Ao lima arogo ajak nung tanü agüja aliba onükji, lanur shia Khrista kuliser kaka. Called to witness. Tanü azüngba laishiba tukong nungji reprangabangla, Yisui pa nütsüngtemji kulisüba nung shilem agitsü asoshi ajungmesüba aser inyaka sayuba indang laishiba tukong nungji tanüba asenoki züngogo. Anungji kodang iba ya asenoki angatettsü merangdir, Yisu sülen jajaba purtem, Yisu nütsüng shiaji yangji dang matemer, saka nütsüng tajung kaji kuliser kaka akümtsü tenüngdaktsü ta iba laishiba tukong jagi asenok nem angatetdaktsütsü meranger. Google nung reprangabangla follower nütsüng ka ta asübaji nisung ka sülen jajaba, tangar sülen anidakba, literally tangari pai kechi ashir, pai kechi inyaker, iba sülenji tanem tanemi pai ashiba anga anidakba dang ajatsü. Saka kodang kulisüba witness ta shidir, iba yabo pai kuli aser, anungji pai inyakba indangji ngur, tatalokba indangji pa tenük agi ngur, pai ajangshir külen dang, ni nguogo, ni metetago, yamaji aser, yamaji inyaker ta kuli agütsüba dang ashitsü akok. Anungji iba yabo evidence ka. Iba yabo yamai ataloka, pai ka paji nungji, aser iba mapang nungji pai ya inyak aser yamaji atalok ta asüba indang shisatsü nung jangkoka yutsüba, aser pa tenük agi asangsang nung anguba, ni nguogo, ni ajangshiogo ta shitepba iba indangji ashitsü. Yisui pa nütsüngtemji kuliser kaka kümdaktsütsü asoshi ajungmesü. Tanübo asenoki asen putu nung reprangabangla, asenok ya Khrista sülen anidakertem. Asenok yagi tanidakbo anidaker, saka kuli tejangja munguidang pa sülen anidakba pur ama asenok kanga dang lungsua akümba mapang ka nung alir. Mati tapu 28 tukong 19 aser 20ji reprangabangla, Yisui nütsüngtem dang, pa sülen jajartem dang ashibaji, wang aser kin ajak nütsüng kümdakjang, baptijang. Tebu, Techir, Tanela Temeshi tenüng nung. Anungji Yisu sülen jajaba nüburtemji, pa sülen jajatsübaji dang masü, saka kulisür kaka asütsü, alima tatem tashi, Yisui inyakba indang, Yisui akokba indang, Yisui benchiba indang kulisa, kü tenük agi nguogo, onoki ajangshiogo, kü dak atalokogo ta, alima kin tatem tashi ashitsübaji, Yisu mulungba, Tsüngrem mulungbaji, ibaji lir. Anungji kodang tamanger ta südir, there is no room for us to simply be called as the followers of Christ. We all must be a witness. Asenok Yisu sülen jajar ka dang masü, saka kulisür kaka asütsü asoshi, Tsüngremi mulunger aser Tsüngrem takinübaji ibaji lir. Tanabuba, ni ya kulisür ka ta tamanger shia angatettsü tenüngdaktsü. Aser kodang kulisür ta südir, angazükbaji dang masü, angubaji dang masü, saka kechi angu, kechi ajangshi, aser kechi tashi indang metet, ibaji nüburtem dang asen mapa agi, asen yimya agi sayutsüba indang ashir. Ephesia tapu 4, tukong 1 nungi 4 tashi züngra bangla, ni Kibuba nung tebokbai koba tajaba agi nenok aja, iba tajaba temsüa nenoki alitsü mepishir, ajemaluba aser tesüngjem agi, aremzükba agi, temeim nung kati ka den azüzüktepang. Tanela telongjem wazüka yutettsü asoshi tesünep ajanga alentepdaktsütsü. Temang ka aser tanela ka lir oda nenoka, nenok ajaba teimla ka nung aja. Asen ajak Tsüngrem aser Tebu ka, pa ajak madak aser ajak ajanga aser ajak nung lir. Iba laishiba tukongtemji asenoki angatettsü meranga bangla, Tsüngrem chir shiaji, Tsüngrem sülen jajaba taküm shiaji, kulisür kaka asütsü asoshi asenok jatet ta asenoki züngzünga angatettsüla, aser kulisür asütsü asoshi asenoki mulungtettsüla, ni ya kulisür ka ta tamanger shiai angatettsü tenüngdaktsü. Ni tatalokba otsü tejangja ka asen arogo nung lanur tendak atalokba indang ka shir. Ni kiyongbo meshili, saka ayir tajungba praise and worship leader ka asü, aser liyonga aodang paja tetsür ka ama tetong ka ayu, aser tetongjibo ya jemer liasü, aser lia lia aodang kechiba iba nisung yagi ya jemer ka dang meima lir, aser kazür dani repranga ta, lia lia aodang iba tetongji ya jembaji toktsü, aser iba ayir la sülenya tekülemi arua, praise and worship telok nungji paji aden, aser pai music tema parnoki tekülem nung shilem tajung agi. Liyonga, liyonga aodang iba asangubaji Khrista indang tali jangja metet, aser pa temulung meyip, aser temenen mapatem toktsü, aser Tsüngrem kulisüba nung tongtibur shilem agia aotsü tenzük. Jangratemtsü ka lir, tenükshitsü ka lir, tenadang kibong kümer, jala ka ngur. Kibong tajung ka, Tsüngrem akümtsübua, Tsüngrem meimba kibong ka, tena tenzüka aor. Yamaji meinyaktsüla, yamaji masütsüla, aika ashitsü akok, saka nai kechi inyaker, na koba jenjang nung lir, iba jenjang nungji na kulisür ka asütsübaji tongtibangba. WhatsApp group tang ya ka dang pulua tenteter. Aser yamaji telok ka nungbo ni ajangshiba, Deobar senden mapang nungbo shingaia kecha post masütsü. Budbar, Honibar tekülem mapang nung iba WhatsApp group ji chuti, holiday, shingaia kecha menoktsü, shimai aibelendir paji indoktsü, pa iba nungjagi group nungjagi odaktsütsü. Aser yamaji Tsüngrem angateta tekülemba nung shilem agiba indang iba WhatsApp group ka nungjia ni ajurugo. Itemji tenükshitsü ka lir. Anepdang pungubaji ata, shidak nung kü dangi Tsüngrem o ka, aji lanur kati kü dangi yoker. Aser iba ya joko küm pungububa, pai Tsüngrem oji anepdang shia agütsür. Ni tanü call sür pa dang asüngdang, aser pai ashi, 350 dak tema nisung dangi ni anepdangshia yoker. Aser aji pa asoshi kuli süba mapa ka lir. Asenoki kodang kuli süba ta südir, ibaji asenoki ayimbanga iba indang kuli süba ta masü. Saka pei ataba shilem nung pei kechi inyakteter, iba nungji asenoki Tsüngrem kuli asütsübaji kanga dang tongtibang lir. Sports ministry nenok ajaki meteta lir. Asen arogo nung sports ministry ajanga Tsüngrem mapa inyakbatem asenoki kuli tajung aika angutsü. Someone who came to the Lord through the sports ministry. Sports ministry ajanga Tsüngrem dang aruba nisung ka, ijima liasü, süpleba liasü, tsürabur timtem dakja liasü, tekülemi kodang amaru saka pai Tsüngrem angateta, iba sports ajanga pa Tsüngrem dangi arua, tanübo paji ni asoshi mentor tesayur tajung ka, tanübo paji ni asoshi sarasademtsür tajung ka, pai pa tanela agi Tsüngremi pa den jembia, ni aotsüba, ni inyaktsüba, ni aibelenba ajunga nung metongshia pai temoatsü agüja yamaji tenzüka arur. Kuli süba ta sür bangla asenoki tekülem kidang agibaja ta dang ashitsü makok, saka yimya balala nung asenoki kuli sübaji inyaktettsü akoker. Lanur kabo tasü yipten nung ondaka yur, ogo, ni kotak ya aotsü kanga pelar no, ni kotak ya aotsü ta shir iba lima nungi pa pela ogo. Aser shitakba paji sports ajanga Tsüngrem dangi anir aruba atianu ka liasü. Tapu aika shisa akok. Ya masü, ya masü ta aikati definition balala agüja, tesütba balala, talenba balala, ne nem agütsütsü akok. Saka na chichiba na tamanger ka, na kulisür ka kümdi ta sür bangla, nai Tsüngremi ne den koda jembir, ibaji dang angatsü merangang, ibaji dang angatettsü merangang, aser Tsüngremi mulungba amaji dang nai inyaktsü meranga bangla, naji kulisür tajung ka ta shitettsü. We are called to witness, not just in the church, but wherever you are. Nathaniel Hawthorne ta aser pa ya American nunger novelist, otsü short story writer ka lir. Aser pai teti züluba nung history, aser morality, aser tamangba yimsü iba indang ya pai otsü tajungtem zülur. Great Stone Face ta aser pai otsü tatsüka zülu. Aser pai iba otsü nungji tenemtsüng nung kibong ka indang kong jabaso ka liasü pa tenüng Ernest iba indang otsü shia lir. On the other side of the mountain. Tenemtsüngji ser tatemang külenji reprangdang bangla Ernest iba jabaso, iba tanübo sangar ki nungjagi ochi nung ya anguba tesem ka nungji lung ka angur, aser lungji kanga tulu, it's massive. Aser iba lungji reprangra bangla nisung ka tejak ama ya adoker, aser tetsü iba dang ashi, par kidang nung ya angur tebu, iba lung nungji nai nisung ka mesüka angur südi, süngjem süngjema alibaji angur südi, yangi aliba nüburtemi aser nübur ajaki ibaji nisung kümer ken iba loktidang yagi meyipa arutsü. Aser kodang iba nisungji meyipa arudir, yimdak yimji yimjung alitsü, yimdak tesünep alitsü, iba yim nung tepela alitsü, asen loktiji temoatsü nung alitsü ta jembira ta par jabaso dang tetsü iba oji shia liasü. Anungji mapang shia iba Ernest iba jabaso yagi mener külen ano kosha repranger, aya, iba tesüngjem nisung kaji kodang arudir ni pa den jembitsü do. Ni ola toka jembibaji pai ola toka langzütsü do. Iba nisungji, iba lungji kodang nisung kümer arudir pai yimjung bener arutsütsü, pai tepela bener arutsütsü, pai temoatsü bener arutsütsü, iba lokti ya jangratemtsü ka alitsü do. Aya, jangratemtsübo ta pai mapang shia iba lung nisung mesüka angubaji pai repranga ata. Iba lokti nungji, par yimtsüng nungji, lung dagi nisung kümer arudar ta jembi. Aser iba Ernest ya tanurba tainba mapang anungji aritepa odang li masü asü. Ado masü, ado masü ta liyonga aru. Saka pa taküm liyonga aoba mapang nung, iba ama tesüngjem, iba ama shisatsü temerük, iba ama temoatsü aliba takümji ka, yakta arudaksang ni ta dang pai repranga ta, aser ano koshia pai mapang indoka, pa mulungjang nung iba tebilemba takinübaji yur pa dakji, lung dakji, tejang nungji rangloka repranga ata. Iba Ernest ta asüba ya, ali meimchir ama, tainba, tainba akümer, aser nisung kümteta aor, aser joko kibong küma aor, aser pa kibong küma aoba tashi nungji, pai par metemer aika aküm, aserbo iba London lima nungji, tenemtsüng nungji, iba nisungba Ernest pa ya, ajaki kanga akümtsübua aliba nisung ka aküm. Aser pai kechi ashir nüburi haoda shiteta, pa dakji temerük shisatsü tajunga Tsüngremi agütsü aser pa yamaji lia aru. Kenü poet ka, sangru zülur ka, iba tesem jagi aru. Aser iba nisungbaji süya aodang anü tayir liasü. Aser ochi nungi reprang nung Ernest to pa meketbanga nüburtem to aika mener pa ya shiba otsü ya anga parnok pelateba liasü. Aser iba sangru zülur jagi reprangdang nung pa dakji anü tatemang yaloka tejakdak yaloktsüba jagi, wagi lung ka nisung tejak mesüker aliba, iba ya nisung kümer arutsü ta parnoki yongya ataba to, iba to kerak, iba to saku pa dakji angu. Anungji iba sangru zülur yagi, ei, iba nisung to arua lirji, nenok den aliba nenok den jembisangji paji reprangang ta ola tulu agi ayimoktsü. Aser parnok ajaki reprang, aser Ernest dakji lung nung aliba nisungba shisatsü, lung agi tejak tenteter aliba, par nüburtem ajaki yimla ataba mulungsentsü shisatsü tangatetbaji, iba Ernest pa dakji keter liasü ta otsü nungji pai zülua toktsü. You become what you worship. Nai kechi külemer, nai kechi dak rangloker, iba maji na küma aotsü. Nai kechi ka akiner, nai kechi ka janger, yamaji na küma aotsü. Temeim tsüraburtem, Ernest dang tetsü o tajung sayua, temulung sentsü nung shisatsü tajung inoksüba ama. Na tsürabur ka, nai ner chir dang, nai kechi kuliasür, nai kechi angatetdaktsür, nai kechi sayur, ner jala jabaso kechi dak ranglokdaktsür, ibaji ne kulisüba asü. Sentepi aotsü mesayura. Sentepi aobaji jangra nai ner jala jabaso dang mesayutetra. Tsüngrem akümtsübutsübaji tangar nem sayudaktsütsüsa, nai masü, tangar nem sayudaktsütsü. Nungloka yutsür, ner kidang nai Tsüngrem akümtsübubaji kecha jenjang nunga mesayuteti lir bangla, ner kibong sobalibaji kechi, neri inyakbaji kechi, neri benshibaji kechi, liyonga liyonga aodang, ner jala jabasoi kuliasütsü. Ernest tetsü, Ernest-i kulisütettsü sa shiba maji, nai inyakra bangla aji temoatsü asü. Pezübuba, September 2, 1945, World War II tembanga arudang tatalokba ka. Küm 6 tashi rara jenti aser rara tuluba küma, rara nung Desmond Doss ta aser ka liasü. Aser iba nisungba yagi deobar nungbo meraratsü, deobar nungbo prangbong dak mesüdaktsü, aser deobarji anisüngba anogo ta pai ayu. Aser pai sarasadema Tsüngrem den jembia iba war nung shilem agi. Aser pa yagi tangar yurua alibatem yaritsü asoshi kanga dang mulungteta yamaji inyaka aru. Anungji par metemertemi pa sarasadema ngura bangla, joi asen metemer war ya aotsü sangdo, raratsü sangdo, joi sarasademdarji ta shiu agizüker pa dakji merploktsü. Lia lia ao, pa yimya nungji parnok metsüdak aser temulung yiru. Okinawa, 1945, parnok company ji Okinawa, Japan lima nung tenem ka atutsü, aser iba tenem ajanga aotsüba longren longpangji atena parnok atutsü, ibaji tenzükdang, tsükchirtemi parnok dak aka, aser parnokji kanga dang timtema aika yiru aser asütsüba jenjang bener aru. Iba Doss, shiba ajaki sembaba nisung liasü, pai Tsüngrem dang sarasadem, ozü nüburtem, kü metemertem, ni kümzüktsü, Tsüngrem nai kü nem tashi agüjang ta aser külen, iba lungren longpang nungji yirua aliba par metemertemji ka ken ka, ka ken ka ta pai tsükchir nungi kümzüka bener aru. Aser otsü ashir, nisung 75 tashi iba dosh jagi kümzüka ayu. President Harry Truman Award pa nem agütsü. Medal of Honor 1945 nung pa nem agütsü. Küm 70 shi lir külen, war ataloker külen, Hacksaw Ridge ta aser movie ka adok. Aser hero ba, star tenüngji iba sepai sangji liasü. He was an example of a veteran who sacrificed. Raraba mapang nung pai kuli tajung agütsü. Kuli sübaji pai sayutet. Dosh amaji kuli süba ta kodang shidir, it is someone who shows up. Tia ajak nung noktaktetba, kuli sütetba. Covid patients tem merüpdaka lir. Outcast nüburi jendokbatem merüpdaka lir. Prostitute, nükta pangdartem asenok meket panga lir. Tamajung mapa inyakertem, mozülartem, tekolak meshidakertem, tangar kübok ala shia timtemba purtem. Any person who are considered less fortunate. And there are a lot of people, nisung aika dang lir, aser parnok dangji shibai kuli asütsü. God did not and God does not abandon people. So should his people, the one who is witnessing. Tsüngremi meimchir shinga mezüngtok, anungji Yisu sülen jajaba purtem jagia, kuli sürtem ajak jagi shinga mezüngtoktsüla. Tenyar mapa toku nunger bangla bangla Saul tamangertem rishi kangshir, Tsüngremi apuba indang iba otsü nungji zülua angutsü. Damaska amung nung Tsüngrem Tanelai pa dak apu, aser pa daki temerenshi adok, aser paji tenük pokdaktsü. Tenyar mapa tapu 9, tukong 3 nungi 9 ta shiji reprangdang arbangla. Saka Tsüngrem ola tesashi agi pa den jembir, aser pa iba ola nemji anishidaktsü, aser paji ano jenjang tajungba ka kümdaktsütsü asoshi, pa denji iba tashi jagi jembi mesü. Tenyartem pa dangi yok. Aser item tenyartemji pa tsübua, pa dak nungi ajenertem. Aser pai kanga mejungi rishi kangshiba nisungtem liasü. Kodang Tsüngrem Tanelai parnok madangi adok, aser iba Paul shibai parnok rishi kangshir, tepsettsü bushir, pa wor kümzüktsü asoshi Tsüngrem Tanelai parnok den jembi, kuli asütsü asoshi parnok nem mapang agütsü. Idangji temulungjang nung iba Saul dogi onok tepsettsü ta asüba tetsübuba ka. Saka ano kaji iba asenok nem temerenshi agütsütsü nisungba do akoksaku ajijiang ta shinin süka lir. Tatok agütsüba. Tatok agütsüba. Iba tatok agütsüba ya temelabo masü. Kuli süri tatok agütsütettsübaji Tsüngremi mulungba. Aser kuli sür taküm shiaji tatok agütsür ka asütsü asoshi Tsüngrem takinübaji lir. Nai tatok agütsütetra na kuli sür ka lir. Tatok agütsütetba tamangerji kuli sür ka asoshi tashi tulutibaji lir. Shimai na nema inyaker, shimai tamang mapa ajanga na akoksatsür. Mamangba nüburtem, na nema inyakba purtem, na timtemdaktsüba purtem, parnok ajak madak nai kuli asütsübaji Tsüngremi mulungba. Aser item ajak madak kuli asütsü asoshi nai parnok nem tatok agütsüba ajanga dang inyaktettsü. Ni nenok dang ayongzükner. Aser kuli sür ka ama asenoki inyaktsü asoshi ni ajungmesür. Tamang mapatem jagi asenok arishia menepa arudang, kuli süba jenjang nung asenoki nokdakteta lir bangla, iba tamang mapa jagi asenok mokoktettsüsa, tamang mapa jagi asenok makoksatsütsüsa, asenok takümi tesangwa jungkai adokdaktsür. Asenok takümi Tsüngremi mulungba inyaker, aser iba kuli süba tashi ajanga amang mapatem asenoki süta yutettsü akoker. Iba tashi, ibaji kuli süba ajanga lir. Tsüngremi asenok taküm shia kulisür kaka asütsü. Tia ajak nung, tensa ajak nung, mapang ajak nung, Tsüngrem asoshi kulisür ka, Tsüngremi mulungba ama kulisür ka asütsü. Tsüngremi tashi agüjang, temoatsü agüjang. Amen.